Hamjakma to nono hamjakkha bwkha riwino, phiyaba tamo khaina ba? Kwpal se omo hai nwng bai malaina kwrwi khe ba. Mungsa khaina kwrwi, yakarwi thangnai borokno bahai khe narwk manai, force khaiwi bo narwk manya. Jani life, jani ichha, ang kunu sana kwrwi. Omo haino hinchinai keboni kubui hamjakma manna bagwi ani kubui hamjakmano yakarna nangkha ta. Ang yakarya khe tei khoroksa bini hamjakma borokno bahai khe manai ba? Tei ani hamjakma borok se ano hamjakya khe bono jobordosti hamjakri manya bwle. Bo bai relationship tongbo ang khusi khe ma se ma tongya khe, bini hamjakma ma se manya khe, bono narwgwi tamole khainani ang? Thangnai borok thangthung, salsa ani bagwibo khoroksa phaianw ano hamjaknai borok.